mempersiapkan Adit Koko.
1.429. Oke, nampaknya suara mesin sudah mulai terdengar di barisan-barisan. Melakukan burn out atau melakukan pemanasan. Inilah dia peserta kita yang saat ini sudah bersiap-siap juga namanya. Siapakah dia, saudara-saudara? Kali ini hadir adalah balap kota Kediri. Ada Arif Bijal dari CV Langkau Trans BJS Joki Racing. Inilah dia pembalap yang diturunkan oleh CV Langkau Trans BJS Joki asal kota Kediri, yakni Arif Bijal. Pembalap nasional Indonesia tumpah ruah di sirkuit Raja Milo jadi Bengkel, Sulawesi. Masih 200 cc yang telah di-setup sedemikian rupa oleh mekanik-mekanik terbaik mereka bisa mengantarkan dengan kecepatan maksimum. Nomor 157 ada Topan Maulana asal kota Tangerang. Topik Maulana asal kota Tangerang.
detik poin 557.